Stop. Já, samþykkt. Skipan, timbur, steypu, timbur, steypu, ég vil. Skipan. Hver er það? Samþykkt. Skipan. Já, samþykkt. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Ég. Tilbúin. Já. Satt. Satt. Hver þar? Já, satt. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já, já, já. Ég vil. Já. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Satt. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Skipan. Já. Hver það? Skipan. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Já. Samþykkt. Skipan. Já, já. Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Hver það? Hver það? Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Skipan. Já. Já. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Hver það? Tilbúin. Skipan. Já. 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 Ég vil. Skipan. Já. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt.
Skipan. Timbur sveit. Ég vil. Tilbúin. Hver það? Já, satt. Já. Hver það? Tilbúin? Já, til orustu slag. Skipan? Samþykkt. Tilbúin? Hver það? Tilbúin. Skipan? Hver það? Skipan. Atra. Skipan. Timbursveit. Timbursveit. Tilbúin. Hver það? Timbursveit. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin, ég vil. Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. Hver það? Tilbúin. Skipan. Já. Já. Ég vil. Skipan. Timbur sveit. Já. Já. Tilbúin. Hver það? Skipi. Já. Hver það? Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Já. Skipa. Skipan. Já. Ég vil. Já, samþykkt. Satt. Timbursveit. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Satt. Hver þar? Tilbúin. Tilbúin. Satt. Timbursveit. Skipan. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Skipan. Satt. Satt. Skipan. Skipan. Samþykkt. Skipan. Skipan. Tilbúin. Hver það? Samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Ég vil. Hver það? Já. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Hver það? Skipan. Satt. Já. Skipan. Tilbúin.
Ég vil. Grjótsveit. Satt. Já. Grjótsveit. Já, samþykkt. Skipan. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Hver þar? Tilbúin. Já. Samþykkt. Hver þar? Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Satt. Skipan. Tilbúin. Satt. Skipan. Samþykkt. Hver þar? Já. Hver þar? Já, orðustu slag. Tilbúin. Já. Skipan. Skipan. Já. Hver þar? Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Til orðustu slag. Hver þar? Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. Hver þar? Ég vil. Tilbúin. Já. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Satt. Satt. Tilbúin. Tilbúin. Satt. Skipan. Samþykkt. Hver þar? Hver þar? Já, skipan. Samþykkt. Já, orðustu slag. Já. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Já, samþykkt. Tilbúin. Hver þar? Atrá. Tilbúin. Já, tilbúin. Skipan. Hver þar? Hver þar? Skipan. Samþykkt. Já. Samþykkt. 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 Skipan. Grjótsveit. Ég vil. Hver þar? Tilbúin. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Hver þar? Ég vil. Grjótsveit. Satt. Hver þar? Ég vil. Satt. Skipan. Tilbúin. Já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Hver þar? Samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Satt. Já. Ég vil. Atra. Tilbúin. Samþykkt. Já. Hver þar? Satt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Skipan. Samþykkt. Skipan. Timbursveit. Skipan. Já. Tilbúin. Til orustu slag. Til orustu slag. Já. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Já. Já. Skipan. Tilbúin. Já. Já, tilbúin. Já, hver þar? Ég vil. Já, tilbúin. Ég vil. Já, ég samþykkt. Satt. Já, hver þar? Já, orðustu slag. Skipan. Hver þar? Tilbúin.
Skipan, skipan. Sækið fram. Hver það vil? Já. Já, til orðstu slag. Skipan. Skipan. Já. Já, fyrir það. Til orðstu slag. Já, já. Já. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Já. Skipan? Skipan. Já, atráð. Skipan. Ég vil. Skipan. Já, atráð. Skipan. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Já, samþykkt, tilbjá. Skip, hver það? Já. Tilbúin, samþykkt, skip. Tilbúin? Hver ég það? Vil. Tilbúin, samþykkt. Tilbúin, já. Hver það? Hver það? Skipan, skipan!
Boss loves bugs. Skobos, also. Skobos, es lost. Skobos, also. Schwest, Herr Bugs. Herr Joe Schwest. Skobos? Schwest. Yuji? Es lost. Burek. Schwest. Burek. Yuji. Schwest. Burek. Es lost. Es lost. Burek. Schwest. Yuji? Ostmach. Burek. Yuji? Es lost. Ostmach. Mak diat. Bure. Es lost. Bure. Mak osto. Es lost. Skobos. Mak osto. Es lost. Burek. Most into. Burek. Skobos, Yuji. Osto. Yuji. Osto. Es lost. Herr Joe. Es lost. Skobos. Herr Joe. Osto. Mak. Es lost. Schwest. Schwest. Yuji. Schwest. Osto. Es lost. Es lost. Osto, Schwest, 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 Mak, Yuji, Osto, Schwest, Burek, Herr Joe, Yuji, Burek, Yuji, Mak, Es lost, Burek. Yuji. Mak, diat, Herr Joost. Yuji, diat. Skobos, best. Best. Burek. Es lost, most into. Skobos. Burek.
Det slåss. Jujis. Bullreg. Buresh lost. Buresh lost. Buresh lost. Buresh lost. Buresh lost. Buresh lost. Shkopos. Gilles Moke. Herjos, Schwest. Mos in Herjos, also Schwest. Yuji. Mak. Yuji. Esh lost. Mak. Schwest. Shkopos. Herjos. Esh lost. Shkopos. Most interesting. Burek, it's lost. Yuji, ma. Shkopos, it's lost. Herr Jones, it's lost. Ma, also, Schwest. Burek. Burek, it's lost. It's lost. Shkopos, it's lost. Shkopos? Burek. Shkopos? Shlos. Yuji? Shlos. Yuji? Ma. Yuji. Ma. Yuji? Yuji. Ma. Yuji. Ma. Shlos. Shlos. Ma. Burek. Yuji. Ma. Ma. Shlos. E poro fras. Yuji? Gilles Moke. Burek. E poro fras. Yuji? Shlos. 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 Yuji, ma, Yuji, Yuji. Herjos, lost, it's lost. Burek, ma. Shkopos, lost. Shkopos, also. Herjos, Yuji, Yuji. Burek, Osto, Shvest. Shkopos, Yuji, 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 lost, lost, lost. Ma, Yuji, Shkopos, ma, lost. Shkopos, Herjos, Herjos, Osto, Yuji. Shkopos, Herjos. Burek, lost, into Shkopos. Herjos, lost, fest, fest. Shkopos, ma. Shkopos, Shkopos, Burek. Burek, Yuji. Burek, Shkopos, Yuji. Gilles Moke, ma. Burek, Yuji. Ma, Yuji. Burek. Burek. Schwest. Burek. Yuji. Ma. Yuji. Shkopos. Ma. Shlos. Shkopos. E poro fras. Burek. Yuji. Shlos. Ma. Burek. Ma. Shlos. Shkopos. Shkopos. Yuji. Burek. Ma. Shlos. Yuji. E poro fras. Shkopos. Burek. Yuji. Shlos. Shkopos. Shkopos. Yuji. Yuji. E poro fras. Yuji. Tilis moke. Shkopos, ma. Herr Joes. Burek. Tilis moke. Yuji. Shkopos. Osto. Shvest. Shkopos, ma. Herr Joes. Mos intum. Burek, shlos. Yuji. Ma. Shlos. Shlos. Yuji. Tilis moke. Shkopos. Herr Joes. Yuji. Yuji. Burek also. Yuji. Gilles Moke. Burek. Gilles Moke. Burek. Yuji. Yuji. Ma. Burek. Burek. Ma. Eshlos. Yuji. Also. Shkopos. Yuji. Burek. Yuji. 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 Ah. Yuji. Eshlos. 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 Shkopos? Ma. Yuji. Shkopos? Ma. Yuji. Mak. Diat. Yuji. Shkopos? Ma. Shvest. Burek. Ma. Shkopos? Shlost. Shkopos? Ma. Ma. Ma.
Skopos. Herjos. Skopos. Herjos. Yuji. Yuji. Dia. Dia. Burek. It's lost. Most important. Burek. Yuji. Burek. Skopos. Burek. Skopos. Skopos. Yuji. Yuji. Lost. Yuji lost. Yuji also is lost. Yuji is lost. Ma. Yuji. Yuji is lost. Yuji. Dilus Mokay. Yuji. Dilus Mokay. Ma. Also. Ma. Herjoso. Ure. Ma. Ma. Is lost. Skopos? Dia. Skopos? Yuji. Yuji. Skopos? Yuji. Herjos lost. Es lost. Burek is lost. Yuji lost. Burek is lost. Mash lost. Mash lost. Es lost. Es lost. Yuji lost. Yuji. Es lost. Es lost. Burek. Yuji. Herjosto. Skopos. Skopos. Yuji. Yuji. Mak. Dilus Mokay. Poro Fras. Mak. Yuji. Yuji. Mak. Mak. Burek. Diat. Yuji. Mak. Mak. Yuji. Herjos. Yuji. Diat. Yuji. Es Yuji. Lost. Mak. Bure. Yuji. Es lost. Yuji. Es lost. Mak. Yuji. Yuji. Mak. Yuji. E poro fras. Chilis Mokay. E poro fras. Mak. Mak. Yuji. E poro fras. Skopos. E poro fras. Chilis Mokay. Yuji. Yuji. Burek. Chilis Mokay. Burek. Yuji. Skopos. Mak. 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 Chilis Mokay. Yuji. Yuji. Skopos. Skopos. E poro fras. Skopos. Yuji. Yuji. Es lost. E poro fras. Yuji. Yuji. Burek. Tilis Mokay. Tilis Mokay. Skopos. Burek. Ma. Yuji. Skopos. Yuji. Yuji. Also. Mak. Yuji, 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 Mash lost. E poro fras. Yuji, Mash, Yuji. By order of the Peaky Blinders. Bureji. Skopos. Es lost. Mak, Mak. Mak, Mak. Yuji, Skopos, es lost. Yuji, es lost. Skopos, Yuji. Skopos, Yuji. Yuji, Yuji. Yuji, Mak. Yuji. Bureji. Skopos, lost. Yuji, es lost. Skopos, Yuji. Bureji, lost. Yuji, Mak. Yuji, also, Diat. Yuji, es lost. Diat. Yuji. Mak. Es lost. Lost. Yuji. Es lost. Mak. Yuji. Skopos. Mak. Es lost. Skopos. Yuji. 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 Skopos. Es lost. Skopos. Yuji. Yuji. Burek. Burek. Yuji. Mak. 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 Es lost. Mak. Es lost. Skopos, Yuji. Dilus Mokay. Skopos, Mak. Skopos, Mak. Dilus Mokay. Yuji, Yuji. Skopos, Mak.
Julius Mokay. Herr Joe Smok. Mock. Most inter. Burek. Julius Mokay. Burek Yuji. Volia. Also. Yuji is lost. Mock. Diak. Burek, you just lost. You just mark. Skopos, mark. A poro fras. Skopos, you just Burek lost. Herjos, you just mark. Skopos, you just mark. You just mark. You just mark. A poro fras. Burek lost. Herjos, you just mark. Mark, it's lost. Yuji lost. It's lost. Burek, Yuji. Yuji. Yuji lost. It's lost. Skopos, Yuji. Yuji lost. Yuji lost. Dylan's okay. Mark. Burek lost. Burek lost. Burek, a poro fras. Dylis Mokay. Shlos, shlos. Skopos, skopos, Yuji. Mak. Burek, shlos, shlos. Yuji, shlos. Yuji, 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 Yuji. Yuji, mak. Herr Joost. Yuji, Yuji, a poro fras. Skopos, Skopos, Dylis Mokay, a poro fras. Skopos, mak, diat. Skopos, mak, diat. A poro fras. Skopos, Yuji, a poro fras. Skopos, Yuji, a poro fras. Skopos, Skopos, Yuji, Skopos. Yuji, Burek, Yuji, Diat. Skopos, Burek, Diat. Burek, Yuji. It's lost.
Gobos, most intum. Intum. Gobos, Mac. Dure. Uji. Epilus, Moke. Uji. Most intum. Diot. Burek. Epilus, Uji. Eshiros. Burek. Epilus, Yuji also Mak most intim. Gilles Moke, Gilles Moke, Gilles Moke, Gilles Moke, Gilles Moke, Yuji, Gilles Moke. Burek, Voliat. Also, Voliat. Mahak, Yuji. Kerjos, Burek. Mahak. Yuji, Mahak. Also, Yuji, Yuji, Kobos. Skopos?
Já, ég vil. Samþykkt? Já, ég vil. Hver er það? Satt. Tilbúin. Já. Samþykkt? Samþykkt. Samþykkt? Já. Samþykkt? Hver er þar? Tilbúin. Já. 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 Ég við samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Ég samþykkt. Já. Samþykkt. Ég við. Já. Tilbúin. Já. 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 Samþykkt. Ég við. Já, samþykkt. Ég já, samþykkt. Hver er ég það? Ég skip hann. Já. Já. Ég vil. Já, já. Tilbúin. Samþykkt. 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 Já. Skip hann. Skip hann. Samþykkt. Veiði maður. Já. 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 Ég vil. Skip hann. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Veiði maður. Já. Ég vil. Tilbúin? Já, ég satt. Vil. Ég vil. Skip hann. Samþykkt. Tilbúin? Já. Já. Skip ég vil. Skip hann. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Já. Vil. Já. Skip já. Tilbúin. Já, já. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Hver er það? Satt. Veiði maður. Skip. Satt. Skip hann. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Hver er þar? Hver er þar? Skipa. Skipa? Ég vil. Timbursveit. Já. Tilbú. Ég vil. Já. Satt. Hver er það? Samt tilbú. Satt. Ég vil. Já. Ég vil. Ég vil. Tilbúin? Já. Já, sa, samþykkt. Hver er það? Já. Já, ég vil. Veiðimaður, timbursveit. Hver er það? Veiðimaður. Skipan, samþykkt. Skipan?
Samþykkt. Hver er það vil? Já. Samþykkt. Já, samþykkt. Já. Hver er þar? Samþykkt. Tilbúin. Já. Satt. Satt. Ég vil. Satt. Já, já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég satt. Vil. Til orustuslag. Já. Til samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Skip til orustuslag. Satt. Til orustuslag. Fyrir til aðrás. Já. Til orustuslag. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Hver er þar? Já. Til samþykkt. Satt. Ég vil. Tilbúin. Til orustuslag. Hver er þar? Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Skipa. Samþykkt. Skipa. Hver er þar? Hver er þar? Atrás. Samþykkt. Samþykkt. Satt. Satt. Samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Satt. Hver er þar? Ég vil. Samþykkt. Til samþykkt. Satt. Hver er þar? Samþykkt. Satt. Skipa. Tilbúin. Ég vil. Satt. Skipa. Satt. Atrás. Samþykkt. Hver er þar? Skipan Sveinn. Já. Atrás. Atrás. Grón Sveinn. Já. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. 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 Ég vil. Skipa. Ég vil. Skipa. Já. Samþykkt. Veiðimaður. Til samþykkt. Samþykkt. Já. Satt. Til satt. Já. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Ég vil. Já. Ég samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Satt. Til orustuslag. Samþykkt. Já. Hver er samþykkt? Já, já. Hver er samþykkt? Samþykkt. Já, ég vil. Hver er það? Hver er það? Samþykkt. Til orustuslag. Hver er það? Til orustuslag. Já, satt. Skipa. Samþykkt. Skipa. Til orustuslag. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Skipa. Samþykkt. Tilbúin. Já. Skipa. Tilbúin. Já. Hver er það? Samþykkt. Til orustuslag. Skipa. Satt. Já. Já. Til orustuslag. Já. Hver er það? Ég vil. Hver er það? Til orustuslag. Hver er það? Ég vil. Já. Já. Til orustuslag. Tilbúin. Já, samþykkt, samþykkt, já. Skipa. Samþykkt, ég vil. Samþykkt, já. Skipa. Samþykkt, satt. Atrá. Samþykkt, satt. Ég vil. Já. Ég vil. Já, samþykkt. Skipa. Ég vil, já. Skipa. Já. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Tilbú. Ég vil. Skipa. Hver er það? Samþykkt. Til orustuslag. Já. Til orustuslag. Til orustuslag. Já. Til orustuslag. Til orustuslag. Já. Til orustuslag. Til orustuslag. Til orustuslag. Já. Hver er það? Til orustuslag. Til orustuslag. Já. Samþykkt. Skipa ljósana. Hver er það? Hver er það?
Já. Hver er það? Tilbúin. Ég veit þig. Hver er það? Samt. Já. Samt. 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 Ég samt. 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 Atra. Já. Samt. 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 Já. Skipi. Samt. Já. Ég vil. Satt. Ég vil. Samt. Satt. Samt. Já. Samt. Skipa. Ég vil. Hver það? Satt. Já. Samt. Brjónsveinn. Hver það? Já. Tilbúin? Satt. Tilbúin. Atrás. Ég samþykkt. Atrás. Hver það? Satt. Ég vil. Hver satt. Það? Já. Já. Satt. Tilbúin? Skipa. Já. Tilbúin. Já. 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 Satt. Tilbúin. Já. Samþykk. Já. Já. Tilbúin. Ég við. Hver það? Samþykk. Já. Hver það? Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Hver það? Samt. Skipan. Samþykkt. Já. Til orðustan. Já. Já. Orðustan. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. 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 Já. Tilbúin. Hver það? Hver það? Já. Atrás. Já. Já. Skipa. Já. Samþykkt. Tilbúin. Samt. Skipa. Já. Hver það? Satt. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Hver það? Já. Ég vil. Timbursveig. Hver það? Samþykkt. Hver það? Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já, já, til orðustan, já. Hvað það? Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Hvað það? Já. Ég vil. Samþykkt. Já, samþykkt. Já, já, já. Orðustan. Já, vil. Skipi. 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 Skipa. Ég vil. Tilbúin. Grjótsveinn. Tilbúin. Satt. Já. Satt. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Skipa. Hver það? Já. Satt. Já. Satt. Já. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Satt. Tilbúin.
Satt. Ég vil. Já. Tilbúin. Satt. Já. Já. Samþykkt. Til orustu slag. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Skýr til orustu slag. Hver það? Ég vil. Já. Hver það? Samþykkt. Til samþykkt. Já. Satt. Já. Ég vil. Til já. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Satt. Ég vil. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Hver það? Ég vil. Ég vil. Hver þar? Ég vil. Já. Hver það? Satt. Samþykkt. Já. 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 Hver þar? Já, tilbúin. Já. Samþykkt. Já, já. Tilbúin. Já, skýr til orustu slag. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já, satt. Skýr. Satt. Já. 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 Já, hver já. Thank you.
Samþykkt. Skipan? Já. Hver er það? Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já, já, já. Tilbúin? Já. Tilbúin. Hver er já. Það? Hver er þar? Timbursveit. Timbursveit. Hver er þar? Já. Grjótsveit. Tilbúin? Ég vil. Hver er já. Þar? Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Satt. Tilbúin. Samþykkt. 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 Já. Skipan. Ég vil. Hver er þar? Já, já. Já, já, samþykkt. Já, satt. Timbursveit. Til ég vil. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Já. Skipan. Já, satt. Til rá, rá, rá. Skipan. Ég vil. Hver er þar? Hver er ég þar? Ég vil. Skipan. Satt. Já, já, satt, samþykkt, ég vil, satt, ég vil, til satt, já. Já, ég vil. Skip, samþykkt, já, ég vil, timbursveit, hver er það? Samþykkt. Hver er það? Já, ég vil, ég vil, skipan, ég vil. Tilbúinn. Hver er þar? Já. Já. Samþykkt. Já. Hver er þar? Satt. Hver er þar? Já. Beiðimann. Já. Tilbúinn. Satt. Samþykkt. Til, já. Samþykkt. Tilbúinn. Tilbúinn. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Til satt. Samþykkt, ég vil. Já, ég vil. Samþykkt. Skil, já, já. Já. Tilbúin. Skil, satt. Fjóðsamt. Til, satt, já. Já. Tilbúin, satt. Já. Tilbú, samþykkt. Skipa, samþykkt. Samþykkt. Tilbú, samþykkt. Já, já, samþykkt. Samþykkt. Til, já, ég vil. Já, ég vil. Hver er það? Skipa, ég vil. Já. Samþykkt. Tilbú, satt. Satt, satt. Já, satt, samþykkt. Já, já, satt. Skipan, ég vil. Skipan, satt. Tilbú, ég vil, samt, ég vil. Til orustu fyrir samt, samt, ég vil. Já, tilbú. Fyrir það, samt, ég vil. Satt, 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 samt, til, já, já. Til, satt, fyrir það. Já, ég vil. Skipan, vil. Til, samt, ég vil. Tilbú, samt, ég vil. Skipan. Já. Satt. Já. Tilbú. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Tilbú. Ég vil. Skipan. Ég vil. Hver er þar? Satt. Samþykkt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Til orustu slag. Hver er það? Hver er já? Hver er já? Samþykkt, ég vil. Samþykkt, samtilbú, ég vil. Hver er það? Satt.
Skipan. Hver þar? Hver þar? Samþykkt. Satt. Hver samþykkt? Já, ég vil. Já. Ég vil. Já. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Skipi. Ég vil. Skipan. Ég vil. Skipi. Samþykkt. Skipan. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Hver þar? Tilbúin, samþykkt, satt, ég vil, satt, já. Hver þar? Skipan, ég vil. Skipan, tilbúin, ég vil. Hver þar? Skipan, samþykkt, tilbúin, já. Something. Something. Fyrir það. Já. Til orustu slag.
Tilbúið. Já, samþykkt. Satt. Ég vil. Tilbúið. Skýrsatt. Ég vil. Skýrsatt. Já. Tilbúin. Já. Tilbúið. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Tilbúið. Hver er samþykkt? Já. Samþykkt. Hver er það? Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Satt. Já. Já. Ég vil. Tilbúið. Til orustu slag. Tilbúin. Skýrsatt. Til orustu slag. Skipa, skipa til orrustu þeirra sagði. Skipa, skipa til orrustu þeirra sagði. Til orrustu þeirra sagði. Fyrir við til orrustu þeirra sagði. Til samt ég við. Til samt ég við. Til samt ég við. Já, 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 skip, já, til atrá. Fyrir samt ég við. Já. Samt ég við. Skip. Til samt ég við. Ég við. Skip. Skip. Ég við. Samt ég. Já, samt ég. Já. Samt ég. Skip. Já. Skip. Samt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Skipa hann. Hver er það? Já. Skipa hann. Tilbúin. Já. Samþykkt. Hver er það? Satt. Já. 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 Satt. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Atrás. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Hver er það? Til orrustu slag. Til samþykkt. Ég vil. Já. Atrás. Atrás. Tilbúin. Hver er það?
Tilbúin, satt. Veiði maður. Tilbúin, ég vil. Hver er það? Skip, satt. Já. Tilbúin, samþykkt. Samþykkt, já. Tilbúin, já. Já. Ég vil. Samþykkt, já. Já. Samþykkt, já. Hver er það? Ég vil, já. Hver er það? Ég vil. Já, samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já, samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Já, samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Skip. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. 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 Ég vil. Hver er það? Satt. Hver er það? Hver er það? Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Já. Já. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Satt. Satt. Timbursveit. Hver er þar? Timbursveit. Skipan. Já. Skipan. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Satt. Veiðimaður. Skipan. Ég vil. Satt. Veiðimaður. Samt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Hver er það? Hver er það? Tilbú. Ég vil. Something. Ég vil. Skipa. Satt.
Já, samþykkt. Já. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. Hver er það? Já. Ég vil. Hver er það? Já. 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 Já, samþykkt. Skipan. Satt. Tilbú. Já. Skipan. Ég vil. Já, satt. Hver er það? Ég vil samþykkt. Já. Já. Ég vil. Já, ég vil. Samþykkt. Já. Já. Hver er það? Skipa. Hver er það? Satt. Satt. Já. Já. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já. Já, ég vil, samþykkt. Já. Tilbúin. Til orrustuslag. Já. Til orrustuslag. Hver er samþykkt? Samþykkt. Satt. Hver er samþykkt? Já. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skipa. Ég vil. Hver er það? Maður? Tilbúin. Skipa. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Hver ég er það? Ég vil. Tilbúin. Afra. Til orrustu slag. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Til orrustu slag. Tilbúin. Skipan. Satt. Skipan. Já. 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 Hver er það? Já. Satt. Já. Satt. Satt. Samþykkt. Já. Satt. Til orrustu slag. Satt. Já. Samþykkt. Samþykkt. Atrás. Skipan. Satt. Ég vil. Tilbúin. Til orrustu slag. Já. Skipan. Skip. Ég samþykkt. Já. Já. Satt. Hver er það? Já. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Já. Satt. Til já. Satt. Já. Já. Skipa. Afrás. Já. Samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Já. Skipan. Já. Afrás. Skipa. Tilbúin. Satt. Já. Já. Afrás. Til orrustu slag. Já. Samþykkt. Samþykkt. Til samþykkt. Satt. Skipa. Tilbúin. Til orrustu slag. Tilbúin. Satt. Satt. Hver er það? Já. Orrustu slag. Hver er það? Tilbúin. Hver er það? Skipa. Samþykkt. Já. Skipa. Skipa. Satt. Satt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Satt. Hver er það? Skipa. Já. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Satt. Já. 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 Ég vil. Ég satt. Vil. Já. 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 Skipan. Já. Já. Ég já. Vil. Ég satt. Satt. Ég vil. Satt. Hver er þar? Veiðimaður, veiðimaður, veiðimaður. Skipan. Veiðimaður. Tilbúin. Já. Hver er það? Ég vil. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Samþykkt. Satt. Skipan. Já. Satt. Blómsveig. Blómsveig. Satt. Skipa. Veiðimaður. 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 Já. Samþykkt. Samþykkt. Satt. Já. Já. Ég vil. Ég vil. Já. Já. Hver er það? Já. Hver er það? Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já.
Skipa. Something. Tilbú. Ég something. Vil. Ég vil. Til ég vil. Satt. Ég vil. Já. Hver er þar? Já. Atrás. Skipan. Ég vil. Something. Já. Satt. Ég vil. Skipan. Ég vil. Something. Já. Tilbúin? Já. Hver þar? Samt tilbú. Satt. Satt. Já. Samþing. Skipan? Tilbúin? Já. Tilbúin. Satt. Skipan? Já. Samþing. Já. Samþing. Samþing. Til ég vil. Já. Já. Samþing. Hver ég það? Vil samþykkt tilbúið samþykkt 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 skipan já hver já. Þar já skipan hver þar hver þar Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Ég vil. Satt. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Veiðimaður. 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 Skipan. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Hver þar? Ég vil. Tilbúin? Já. Ég vil. Já. Hver þar? Samþykkt. Já. Ég vil. Hver þar? Samþykkt. Já. Tilbúin. Satt. Tilbúin. Sækið frá. Hver þar? Satt. Já. Já. Tilbúin, samþykkt, atrás, skipan, samþykkt, satt, satt, já, tilbúin, tilbúin, samþykkt, tilbúin, samþykkt, tilbúin, já. Skipan, satt, ég vil, samþykkt, hver þar? Skipan, skipan, til ég vil, já. Já. Til orustu slá. Já, ég já. Vil. Samþing. Tilbúin. Satt. Hver þar? Ég vil. Hver þar? Ég vil. Já. Ég vil. Skip. Til orustu slá. Skip. Satt. Satt. Skipan. Já. Hver já. Þar? Hver já. Þar? Tilbúin. Já. Hver þar? Satt. Hver þar? Skipan. Satt. Já. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Til orustu slag. Já. Hver þar? Til orustu slag. Til orustu slag. Til orustu slag. Skipan. Já. Ég samþykkt. Já. Satt. Hver þar? Hver þar? Satt. Skipan. Já. Ég vil. Hver þar? Satt. Tilbúin. Já. Hver þar? Samþykkt. Hver þar? Til orustu slag. Já. Til orustu slag. Hver þar? Já. Satt. Skipan. Samþykkt. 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 Ég vil. Satt. Ég vil. Satt. Satt. Hver þar? Samþykkt. Samþykkt. Já. Til orustu slag. Skipan. Já. Hver þar? Já. Til orustu slag. Tilbú. Til orustu slag. Já. Til orustu slag. Tilbú. Satt. Ég vil. Veiðimaður.
Ég vil. Tilbú, já. Tilbú. Atrá. Já. Sam. Já, samþykkt. Já, já. Ég vil, samþykkt. Hver það? Ég vil. Já, atrá. Skipan. Tilbú. Já, ég vil. Hver þar? Ég vil, satt. Skipa til orustuslag. Til orustuslag. Ég vil, satt. Ég vil, satt. Ég vil, satt. Ég vil, satt. Hver þar? Hver þar? Samþykkt. Skipa, já. Tilbúin? Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Hver þar? Skip. Já. Hver þar? Samþykkt. Já. Skipan. Hver þar? Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Hver þar? Já. Já. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Atrá. Ég vil. Já, já. Orustuslag. Hver þar? Já, hver þar? Orustuslag. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já, samþykkt. Atrá. Já. Já. Skipa. Samþykkt. Skipa. Hver þar? Ég vil. Satt. Samþykkt. Já. Skipa. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Veiðimaður. Skipa, hver ég það? Vil. Tilbú. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Skipa. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Atrás. Tilbú. Já. Tilbú. Satt. Ég vil. Tilbú. Já. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Hver þar? Ég vil. Skipa. Atrás. Já. Já. Atrás. Tilbú. Tilbú innan. Hver þar? Já. Skipan. Samþykkt. Sveit. Já. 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 Já, satt. Ég vil. Já. Já. Tilbú. Satt. Til orustuslag. Tilbú. Tilbú. Satt. Til orustuslag. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Já. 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 Skipa. Sá. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Orustuslag. Já. Skipa. Atrá. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Já. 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 Skip. Skipa. Já. Til orustuslag. Tilbú. Hver það? Til. Já. Orustuslag. Skipa. Já. Já. Tilbú. Samþykkt. Samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Hver það? Ég vil. Hver það? Já. Rómsveit. Já. Atrás. Já.
Tilbúin, já. Sá. Samþykkt, samþykkt. Tilbúin. Tilbúin, já. Sá. Skipa. Tilsamt, samþykkt, ég vil. Tilbúin, samþykkt, já. Já, til sama. Já, já, já. Satt. Skipa. Hver það? Ég vil. Skipa. Já, samþykkt, já. Já. Tilbúin. Sagt út, Sveinn. Skipa. Samþykkt. Tilbú. Satt. Satt. Ég vil. Satt. Hver það? Hver það? Satt. Grjótsveik. Já. Skipa. Hver það? Já. Skipa. Grjótsveik. Hver það? Timbursveik. Grjótsveik. Grjótsveik. Já. Ég vil, ég vil. Samarbráð, samarbráð. Slag. Já. Tilbúin. Skipan. Atrás. Skipan. Já. Já. Satt. Já. Hver það? Tilbúin. Já. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Atrás. Tilbúin. Samþykkt. Hver það? Já. Ég vil. Tilbúin. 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 Samþykkt. Hver það? Já. Tilbúin. Já. Hver það? Ég vil. Já, hver það? Samþykkt. Ég vil. Satt. Ég vil. Til orustu slag. Já, satt. Já, tilbúin. Já. Skipan. Já, atrás. Já, satt, já, satt. Til samþykkt, já. Hver satt. Það? Já. Satt. Tilbúin, satt. Skipa. Til orustu slag. Hver satt? Ég vil. Samþykkt, já. Satt. Já. Já. Ég vil. Já. Tilbú. Samþykkt, já. Atrað. Já, já. Timbursveinn, satt, já. Fyrir það satt. Skipa. Ég vil, ég vil. Tilbúin, samþykkt. Fyrir það til orustu slag. Já, já. Samþykkt. Fyrir það satt. Hver það? Já, já. Tilbúin. Grjótsveinn.
Hver er þar? Já. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Samsagt. Já. Atrás. Brjóðsveit. Ég vil. Tilbúin. Hver er þar? Já. Tilbúin á. Samþykkt. Satt. Skipan. Ég vil. Til satt. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Já. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Já. Grjótsveinn. Já, já, samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Atrás. Ég vil. Atrás. Hver er þar? Já. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Satt. Tilbúin. Satt. Já, ég vil. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Til orrustuslag. Tilbú. Ég vil. Ég vil. Hver er þar? Grjótsveinn. Já, hver er þar? Skipa. Já, til orrustuslag. Skipa. Tilbúin. Hver er þar?
Tilbúin.